Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana ũnyuvani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou nĩwonanisye ũtheinĩ vyũ kana nguma sya kyama kya UDA ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩ nthelu na vala wamwatha President Ruto kũmwony'a kĩkũngũ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Aineena na ene nthĩ ĩla eĩ ndambũkanĩ yake ya kũtũnga mũvea kwa ekali ma kĩlio mbunge kya Ol Kalou nũndũ wa kũmũkũnĩa kura, mũteti wa kyama kya DCP mũthenyanĩ wa ĩyoo, Gachagua nĩwatũla mũtĩ President Ruto kwa kũtũmĩa ithokoo, mĩtelemanganyo na ũtonyi wa silikalĩ kwenda kũvĩndũa ũtwi wa ekali ma kĩlio mbunge kĩu kya Ol Kalou. Mwaka mweũ no kũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkauma nja okete mwana witũ Chokora. Masaa mavũthũ ĩtina wa Sammy Kamau Waweru na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Ol Kalou na kyama kya DCP kũtangaswa kũsinda ũnyuvaninĩ ũũ mũnini, yu mũteti ũũ nĩwasyokethya na kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o sya Ol Kalou atianĩte na mũtongoi wa kyama kĩĩ kya DCP Rigathi Gachagua, na vala matũngĩa ene nthĩ mũvea nũndũ wa kũmũnyuva. Wasaliti wote, mama mwaganu. Mũtongoi wa DCP Gachagua aineena na awanda ndambũkanĩ ĩno, nĩwaweta kana mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩw'o wĩ mũthya wa kyama kya UDA ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, vala wamwatha President William Ruto ũsindani mũvyũ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Nilikupatia onyo, nikakwambia usiguse mlima, nikakwambia usijaribu kugusa mlima, ukagusa mlima. Ona ile aibu umepata jana, na bado tunakungojea mwaka ujao, tunangoja we mwaka ujao. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũtũmĩa vinya mwingĩ kũvĩtũka, kũtũmĩa ũlũsani na kũvuĩa wia katĩ wa ene nthĩ ma Ol Kalou kĩeleelonĩ kya UDA ĩsinda ũnyuvani ũsu wa ĩyoo, vala weevĩta kũĩkĩĩthya kana ndongoi syonthe ila siũkwata mbau silikalĩ ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩsyenũka ũnyuvaninĩ ũsu ũkĩte. Wewe Kasongo na Murkomen, umetuma goons hapa mlimani kuumiza wamama, kuhangaisha makanisa, kuharibu biashara zetu. Umetuzoea sana. Kwa ile maneno umefanya jana ya kutuma askari wanajisi akina mama wetu, ya kupiga watu na kuua vijana, tukuambie mambo ya goons hapa mlimani, tumeamua hatutakubali goons wowote akuje hapa mlimani, atakabiliana na yeye na watu ya hapa nyumbani. Shida yetu ni wasaliti ya jamii. Kuna ile mama ya hapa anaitwa Mama Mwaganu. Aende asiende? Aende asiende? Kuna yule mjumbe ya hapa Ojoro anaitwa Mochera. Aende asiende? Kuna ile kijana ya Kinangop anaitwa Kwenya. Aende asiende? Amwe ma atongoi na ala meatĩanĩte na Gachagua nĩmalũlũmĩĩlya kana nĩmekwĩkĩĩthya nĩmaũngamaa na ũmwe kĩeleelonĩ kya kũmwĩnũkya President William Ruto, vala maweta nĩmetũma kũĩkĩĩthya kana Ruto ndanakwata kura ũnyuvaninĩ wa mwaka twathi. Iko watu wengine wanaweza confuse, waseme hiyo kura 5,000 ilipatiwa huyo tulikuwa tunashindana na yeye, ni Kasongo alipewa. Wacha nikueleze, Your Excellency, hiyo kura tulipatia huyo kijana kwa sababu ni wa nyumbani, asitoke bure. Ingekuwa ni Kasongo, ni zero. Huyu William Ruto alikuwa anajipiga kifua. Si alikuwa anajipiga kifua? Ameenda hajaenda? Ameenda hajaenda? UDA imeisha haijaisha? Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.